Preciosa paz de Cristo. Amén. Amén. ¿Cuántos tienen paz en su corazón? Amén. ¿Cuántos tienen una mente llena de paz? Gloria a Dios. Aleluya. Si verdaderamente el Espíritu Santo está dentro de ti, usted ten paz. Oh gloria. Oh gloria. Nosotros somos un poco de paz. Antes no hacíamos guerra en nuestro corazón. Primeramente, guerra contra Dios. Porque nosotros antes de conocer a Cristo, éramos enemigos de Dios. ¿Y quién aquí puede decir, Jesús me salvó porque yo merecía? Muchas veces, en este tiempo moderno, en estos últimos tiempos, hubimos mucha gente que dice, yo estoy aquí, Jesús me dio la victoria porque yo merecía. Nosotros no merecíamos nada, hermano. Eu não merecia nada. Aleluia. Eu merecia estar no inferno agora. Aleluia. Mas pela graça de Deus estou aqui. Glória. Pela misericórdia do nosso Pai, do nosso Salvador Jesus Cristo, aleluia, estou aqui para testemunhar o seu grande amor, glória, e o seu grande poder. Glória. Porque Ele mudou o meu coração. Ele mudou a minha história. Ele derramou seu sangue precioso sobre a cruz do Calvário. Estou muito agradecido, Senhor, por estar aqui neste bairro. Eu nunca imaginaria de estar aqui neste bairro, no Brasil. Faz mais ou menos 2 anos que Jesus me trouxe pela primeira vez no Brasil, com uns irmãos de Itália que ele é casado com uma missionária brasileira. E eu cheguei aqui con el deseo de conocer la obra de Dios, de evangelizar, de pregar, de colaborar en la obra de Dios. Yo nunca imaginaría lo que Dios había preparado para mí. Te quiero decir, yo no llegué aquí a buscar mujer. ¿Amén? ¡Oh, gloria! Yo llegué aquí para buscar la gloria del Señor. ¡Gloria! Llegué aquí porque Jesús me trouxe de muy longe. Oh gloria, aleluya. Yo nunca imaginaría de estar en Brasil, de hablar brasileiro, de hablar portugués, de pregar, de evangelizar y de ser abençoado, porque aquí, en esta nação brasileira, há una unção especial do Espírito Santo. Aleluya, y como alguien habló aquí en este púlpito, você tem que viver nessa unção. Oh glória. Você tem que viver no Espírito de Deus. Glória a Deus. Porque se nós ficamos fora do Espírito, estamos mortos. Fora do Espírito Santo, não há vida. É verdade. Não. Fora do Espírito Santo, você não pode falar, não pode dizer nada. Não pode entender a palavra. Não pode orar. Não pode, aleluia, fazer a obra de Deus sem o Espírito Santo. Não podemos fazer nada. É verdade. Estaríamos como ossos secos na vale da morte, na vale da perdição. Porém, Jesus um dia chegou na tua vida. Você está aqui não porque você merecia, porque Jesus te escolheu. Aleluia. Porque Ele é misericordioso. Porque Ele é bom. Porque Ele é fiel. Nós estamos aqui porque Ele tem um propósito na nossa vida. E pela graça do Senhor. Amém. Aleluia. Pela graça do Senhor. Aleluia. Louvado seja Cristo. Através do Espírito Santo, nós temos que entender o propósito do Senhor. Amém. Glória a Deus. Ler um versículo com a amada igreja. Eu tenía, te quiero decir una cosa. Eu, na minha mente, tenía otro versículo. Mas agora, o Espírito Santo, glória a Deus, está colocando lo que Ele quiere falar. Glória a Deus. Oh, glória. Nós acreditamos na guiança, na direção, na unção do Espírito Santo. Glória. Que é o Espírito da verdade que nos guiará em toda a verdade. Oh, de
este mundo. Hay muchos evangelios diferentes. Hay muchos profetas que están pregando cosas de su propia mente, cosas que no proceden de Dios. Por eso que en esos últimos tiempos no tenemos que voltar, oh aleluya, a humillarnos diante de la presencia del Padre, para ficar firme en la sana doctrina, en el verdadero evangelio de Jesucristo, que liberta, que purifica, que santifica, que muda el corazón, que muda o nuestro sentido de pensar, o nuestro sentido de vivir, muda o nuestro sentido de parar, de vestir. Si el Espíritu Santo está en tu vida, você no puede vivir como la gente del mundo. Amén. ¿Cuándo puede decir amén? Amén. Amén. Oh, aleluya. Nos somos un pueblo diferente. Gloria a Dios. Gracias, Señor. Quiero leer un versículo. La primera epístola a los Corintios. Amén. Capítulo 2. Versículo 12. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús, Pai. Fala con esta palabra en tu pueblo, en tu nuestro corazón. Fálanos, Pai. Aleluya, Espíritu Santo. Dile aquí esta palabra. Echaron a manos, hermanos. 2:12. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Mas nos no recebemos o Espíritu del mundo, más o Espíritu que proviene de Dios, para que pudiésemos conocer lo que nos es dado gratuitamente por Dios. Oh, gloria. En estos últimos tiempos, amado hermano, amada hermana, nos necesitamos tener una mayor intimidad con el Espíritu Santo de Dios. Gloria a Dios. Nos necesitamos ser cheios do Espíritu Santo. Gloria a Dios, aleluya. En todo momento, no solamente para hablar lengua. Porque en estos últimos tiempos, hay gente que en la iglesia habla lengua, mas fuera habla cosas que Dios no agrada. ¿Sabía eso usted? Que en la iglesia moderna hay mucha gente que loba a Dios, que levanta las manos. Gritan, claman, gloria y aleluya, toda la lengua, mas fuera están haciendo lo contrario que Dios manda. Amada iglesia, que Dios nos ayude para que no soltemos, oh aleluya, como decía Dios, como Dios hablaba a través del profeta Isaías, que no tenemos que pararnos los caminos y entender, reflexionar y buscar la vereda antigua. No tenemos que voltar a la iglesia en estos tiempos de confusión, de apostasía, de muchos evangelios diferentes, modernos. Ah, muchos evangelios que no proceden de Dios. O evangelio de la fama, o evangelio del suceso, o evangelio de la prosperidad, un evangelio que habla solo de venta. De ventas baratas, de promesas. Yo creo en las ventas, yo creo en las promesas, amén. Yo creo en la victoria, pero primero está la humillación. Aleluya. Aleluya. Si usted quiere ser lleno de fuego, primero que usted tiene que espaciar. Yo experimenté eso en mi vida. Gloria. Ahora yo estoy aquí para la misericordia de Dios. Mas Jesús, o velho homem, lo mató. O velho homem, ele lo quebró. Oh, glória! Você quer ser vitorioso? Deixa-se quebrar por Deus. Glória a Deus! Não pereças com Deus! Não seja rebelde! Aleluia! Glória a Deus! Não viva na carne! Glória a Deus! Não pense na coisa do mundo! Igreja! En estos últimos tiempos tenemos que voltar a la santidad. Hay muchas iglesias que no quieren oír esta palabra. Hay muchas iglesias, mucha gente en Europa, donde nos moramos,
Y en todo caso del mundo, que no gusta oír esta palabra, quieren oír solamente danzas, profecías, quieren oír, oh, Dios te va a dar una llave, Dios te va a abrir una puerta, mas primeramente Dios nos dice, humillarnos en la mía presencia. Tenemos que humillar la iglesia. Usted sabe o que usted precisa que Dios pide en la tu vida. Es usted. O que Dios tiene que tirar de mi vida para que yo pueda ser lleno de fuego, santo y verdadero, porque también a un fuego extraño. En estos últimos tiempos hay un fuego inventado por los hombres, un fuego de emoción, un fuego de una alegría pastillera. Mucha gente está alegre en los cultos y después vuelven a casa están tristes, están depresivos, están murmurando, se están quejando. No, tenemos que estar llenos de alegría, que procede tu Espíritu Santo en todo lugar. Yo aprendí esto, yo experimenté esto en mi vida. Oh, gloria. Que cuando yo estoy trabajando en cualquier lugar, estoy trabajando, puede ser una fábrica, puede ser un restaurante, puede ser un mercado, yo siento un fuego, una alegría del Espíritu Santo no me corazón. Y para que nos amada iglesia podamos experimentar eso, tenemos que ser esvaciados por Dios. Deja a Dios que te esvacie de tus bellos pensamientos, de las tuas feridas. No carregues más esos pensamientos. Deja a Dios tirar esos pensamientos. Entrega esos pensamientos en las manos del Señor. Y Él va a te esvaciar para te encher. Aleluya. ¿Cuántos acreditan eso? Aleluya. En nombre de Jesús, no estemos que humillarnos en la presencia del Señor. Y tenemos que voltar a la iglesia, andar por las veredas antiguas. Dios habló a través del profeta Jeremías, no capítulo 6 de Jeremías. Dios habló, capítulo 6, versículo 16. Al fin, diz o Senhor, oh aleluia, ponde-vos nos caminhos e vede e perguntai pelas veredas antigas. Amém? Qual é o bom caminho e andai por ele? Você, nestes últimos tempos, onde há muitos evangelhos diferentes, na Europa, amado irmão, na Itália, onde nós estamos pela graça de Deus, estamos servindo o Senhor. Jesus me resgatou da lama, da morte espiritual, e Ele me ressuscitou, e agora Ele me está mandando, como se diz, me está enviando a pregar este evangelho maravilhoso e santo de Cristo nas ruas. Glória a Deus, aleluia. Eu não sou um pregador de púlpito. Oh, glória a Deus. Deus faz como Ele quer. Por isso, deixa Deus trabalhar. Aleluia. Obedece o chamado de Deus. Usa as ferramentas que Deus te entregou. E para usar a ferramenta que Ele te entregou, você não precisa um microfone. Amém? Você não precisa um púlpito. Oh, glória. Você não precisa uma cadeira. Você não precisa uma placa. Você não precisa, como se chama, uma carteira de presbítero ou de missionário. Eu quero te dizer isso com muito respeito. Há muitos missionários que estão sentados e não estão pregando. Um verdadeiro missionário tem que estar nas ruas pregando ali no interior, no campo ou no centro da cidade. Jesus, diz a palavra, ele caminhava por as aldeias. Amém? Ele caminhava ali no meio do povo, dos leprosos, dos enfermos.
muchas veces no somos misionarios de cadena, no somos evangelistas de micrófono. Jesús nos manda a pregar en todo campo. Aleluya. Para la gloria del Señor. Él alguna estaba en una diaria y sentía un fuego, un deseo de pregar, de levantar a mi voz. Gloria a Dios. Ponte para la gloria de Dios. No pregamos fuera de los shops. Amén. Aleluya. Dios, para la gloria del Señor. O Señor, trote. Un casado. Un hombre de noche para pregar fuera del shopping. Gloria a Dios. Pero sabe por qué. Yo no sé. Yo no soy guiado por lo mío. Yo no estoy aquí de vuelta. Mas seja feita la voluntad del Señor. Amén. Yo voy a decir algo aquí. Ainda, como se dice, que incomoda a mi esposa. Yo lo voy a decir. Amén. Gloria a Dios. Yo en Italia trabajo en un hotel. Onde chegam muitos turistas da Alemanha, da Inglaterra, turistas que vão a conhecer o país. E pela misericórdia de Deus, eu ganho um bom salário. Que se trocamos no dinheiro brasileiro, é um bom, bom salário, muito bom. Mas eu vou ser aqui. Se Deus mandar ficar aqui, eu deixo de trabalhar. Não interessa o dinheiro. Aleluia, Pai amado. Eu posso ficar no Brasil, oh glória. Y ganar 500 reais no me interesa. En Europa ya no puedo vivir 1000 reais, pero puedo ficar aquí y ganar 500. Dios sabe que lo digo con todo mi corazón, porque yo hallé un tesoro mayor. Amén. Yo hallé una riqueza mayor. Gloria a Dios. Hallé, oh gloria a Cristo, un valor, una riqueza espiritual. Y no hay trabajo mejor, riqueza mayor, placer mayor que pregar este evangelio. Aleluya. Por ende, quiero decir algo, algo más importante todavía. Aleluya. O placer mayor es vivir o evangelio. Oh, aleluya. Porque de qué adianta quiero pregar al mundo entero y después no estoy viviendo la palabra. Amada iglesia, nós temos que viver, temos que voltar a viver a palavra. Oh glória, temos que voltar a ser verdadeiros filhos do Teu Santo. Aleluia. Temos que ser executores da palavra. Aleluia. Nos amamos. Oh glória a Ti, Pai. Purifica-nos através desta palavra. Nos amamos. 119, pela glória de Deus, dizem, folguei, amém? Folguei tanto no caminho dos teus testemunhos, aleluia, como em toda a riqueza. Amém? Amém? Quando nós obedecemos e andamos nos caminhos e mandamentos de Deus, ali temos a verdadeira alegria, o verdadeiro gozo, a verdadeiro prazer é obedecer a palavra do Senhor. Glória a Deus. Eu estou muito agradecido de estar aqui no Brasil para a glória do Senhor, estar nesta igreja, compartilhar com esta família maravilhosa e que o Senhor continue te dando a força, o poder para fazer a sua vontade, porque o verdadeiro alimento, a verdadeira alegria é fazer a vontade do Pai. Amém. Que Deus continue abençoando a sua vida. Amém.